tsü khyang Tsingrang-nü shingtsü khütsü lisü nyare, yuju nyilong langchiba, nü jali tiso, nü sitsa müdhe chuja, lunglang khüta khüta tali, ta Tsingrang tsü lede nü jaliso. Thsayatsiba shangla ihsa lire, mükyamürü toro nü liso jingko, yutsirü jo müyekhi. Hile anga kangchonung nengdang Tsingrang-nü tsile. Ro aro Jisu ino. Adungnü mübümüdi, amülung nengdang chire, jingjü ninglang chonü, Tsingrang ningla yare, nührü tsidi bekhyah, amükhüla jangkasore, palu nguchi ale, Tsingrang-nü jiyanung. Thsayatsiba shangla ihsa lire, mükyamürü toro nü liso jingko, yutsirü jo müyekhi jila. Hile anga kangchonung nengdang Tsingrang-nü tsile. Ro aro Jisu ino. Ro aro Jisu ino. Sangtam Baptist Lithro, Purana Bazar, yutsirüti atümung nenglanü Khrista müi salam yutsirü apüm yang chomüchire. Hiba nyanya nengdang Tsingrangba khyang anengse chanyare. Tunüo ihsa tsacho tusü mühle, tange abi amüi ko abi akhümcho, abi atsungdiba la ihsa lisohre. Chünye alimih kinyibong, khiyu khüta mütsa, mükang müsha, suro mütsanü chinglile, tange ihsa lithro anyemüze soko, Tsingrangba-nü abi mübünung künyangnü pümsohba, hi nengdang khütoi akünyangnung, Tsingrangba nengsere. Hiroh-i, yutsirüti shibülungba, alaa thsang, Abüdongba rü lushula dikehnung nengdang, pathsa khache khüdu thapche khyaba la, Abüdongba Tsingrangba yutong chayako, Tsingrangba yu khüdu chomüchinungba tsü khütoi akünyangnung, ko khütoi alongpinung, ko lümthinyare. Hila ihsa langnürü, ihsa sünyabanü, abi te ihnü ima ko yoba tsü, hita du tichoba mah, tange lang khüdu lungunungba alongti, imaba, uwaba, ihsa apüm akang la lire. Chünye ihsa langnürü sünyabanü, ihnü abi te ima kyo kyo tsü, abi tsunung müli, abi khyünung müli, abi yo angunung aling khüdu, chünye lang ikhang hiba bekhyah khikya jide. Khütang künyangre, Tsingrangba-nü ihsa langnürü dikehba la alaa müwajüng. Chünye lang hi, jünirü ko tsurü aro, nguchila Tsingrangnü nguchiba yo, nyümkehjüba thapche du mah, tange adesüba lithro pohki, jingza müibila langnürüti, dikehrü ko dikehlarü, kangla, bekhyah khürü throchehnü hiro fellowship khyaba, thapche khüdu. Hütsü aro kiritaba la, Tsingrangba yu khüdu chonungba, yanglih ngude, khütang künyangse shemüsuyare. Bekhyah ashi mükhenung, akhikya khüdu kyonü, ihsa te Tsingrangba yu khürü changdanyere, chünye hi, dikehba la, throchehba, dikehba, nyümong, ko nyümkehjüba, bekhyah suro khüdu thsachonü, ihnü, ihsa, dikehba nengdang, akhi kyonü changdanyere, khode ihsanü, Johan jati akhi 15 ko 16 la thirnang Tsingrangba yula hita yore ihnü ta ihsa dikehre. Nührünü ih throchehcho mah, ta ihnü nührü throchehcho. Ko nührünü wünü singsi khütang sisohnung. Ihnü nührü chehsohcho. Hütsünü nührünü ih nengla tuturü chingnang. Aunü hütsü nührü khyang jünung. Chünye, Tsingrangba lushu, lithro la dikehba du mah, langta amüibi, alimih la, langnü yaba, dikehrü dikehlati. Ihsanü khode, lümthingrünü. Mülung khüdu, nyitsarü khüdu, müshe libanü roko, nü throchehko, yangthsa thsasohre, langnü sohre, ko ihsanü tsü nyicheh yale. Lithro la sü dikehba langbaba tila, dikehnung nengdang, chünye roh-i, mülung throchehko, arühnü dangkhidangnangnü, rungnümnü, dikehrü chünye throchehsohko, hiba, lushu la dikehnung, hütsü roh-i chehchehko lisohre. Ihsanü khode lümthingrünü. Nyitsarünü ko lümthingnung kohle, tange Tsingrangbarü amüi. Tsingrangbarünü jüba tase, ko Tsingrangbarünü jüba lümlong tsünü biko, wü jünirü throsohba, jünirü throsohba, hüchünye te kyosohre. Hütsüeko chünye langta amüibi la. Lithro la thsanung kohle, mahkhang tsürü mülung baba tila thsanung kohle. Khütoi dikehrü ko dikehlarü, nü dikehba la ih dikehba la throcheh yasohro, hi apüm tsü ihsa sitsacho, ihsa tsacho nü mah, tange Tsingrangbanü, nü throchehcho lile. Hütsüeko wükonü, khütang asisisohnung, nü chehsohcho-i. Nünü, tuturü tsingdhingrünü, Tsingrangbanü, au Tsingrangnü, laling jünung ko yo lile. Hütsü dikehkonü, chünye lang, bekhyah kikyo kyonü, dikehba lushu nengdang, dikehba nengdang, akhi kyanü, changdanyere. Ihsanü khode, dikehre ko lümthingrünü. Hiba dikehba hi, aneng amichah karonungba, yo dikehrü mah. Tange Tsingrangba neng thimüsunungba dikehrü thsasohre. Ihsa dikehba hi, langta amüiba la thsanung kohle, langbaba la thsanung kohle, lithro la thsanung kohle, dikehba hi, ihsa aneng thimüsunungba mah ko, tange Tsingrangba nengba tsü thimüsunung khyanglang, nü dikehrü, ih dikehrü thsasohre. Ko Tsingrangba thimüsurü dikehrü thsanungba tsü khütoi akünyangnung. Nü dikehba khunü, Tsingrangba neng hechichehba tsü khütoi akünyangnung. Hütsüeko tsü dikehsohnungba tsü, hütsü külüpsohnungba, alangdangsohnungba tsü, nü throchehko lile, ih throchehko lile. Ihsanü khode, Choyo shidi akhi 21 arüh 3 lanü, thingrünang, Proverbs chapter 21, verse 3 la thingrünang, kang mübü jücho tenü, yuje ko atsa nguchiba tsü Abüdongba-nü khenyere. Kang mübü jücho tenü, yuje la ko atsa nguchiba tsü Abüdongba-nü khenyere. Khütoi akünyangnung. Chünye, ihsa mülung lili la sü. Sürü dikehrünü, yuje cho dikehrünü. Sürünü yuje cho langnürünü. Müyurü künyangre. Müyurünü ho ko lümre. Ko shutsa la minü, müyurünü ho ko künyang lümba tsü. Khütoi alongpinung, khütoi künyangnung. Ta disa tsü amung thiuba, amichauba, Abüdongba künyangre ko yo lile. Nü külüprü Tsingrang. Nü thribong Tsingrang, nü tsehsohba Tsingrang, nü throchehba Tsingrang, künyangre ko yo lile. Khütoi akünyangnung. Ko tsüba dikehrü thsanung tsü khütoi akünyangnung. Hiba Choyo akhi 21 arüh 3 hi, Jisu Khrista-nü, yuje la tsehnung nengdang, yuje cho tsehnung nengdang, yuje cho langnünung nengdang, throchehba, yuje khunü tsehnung nengdang, throchehba tsü ihsanü tsüla khüdu ngure. Hila khode, ihsanü Bible la, langbaba tila, dikehba u thingwürünü, alangbaba adrong ngure, ihnü chünye la ihsa te khüdu yonyiba tsü. Yujeba, yuje, dikehrü langnürü khüdu tsünü, mürü mütsare ko yore. Yuje dikehrü, ko yuje langnürü khüdu tsünü, mürü mütsare. Yuje langnürü khüdu tsünü, yuje dikehrü khüdu tsünü, arahkheh müchore. Yuje dikehrü khüdu tsünü, yuje langnürü khüdu tsünü, nyümkehjüba nguchi, müsa müsa la mübichire. Ko abi khyang nyümkehjüba nguchi tsü ratanü nguchire ko ihsa te azengtacho yore. Chünye, langta mübi langnürüti, ko aro dikehrüti, Tsingrangba-nü nyümkehjüba ihsa nguchi, yuje chonü dikeh yaro müdikeh yaro. Nyümkehjüba nguchi, yuje la tsehre mütsehro, ihsanü tsü khütang lümthingsohnyire. Jisu-nü ihsa khyang nyümkehjüba tsü, wünü asi khütang sisohnung nengdang, throcheh ko müdherü ko yo lile, hütsüeko ihsa nguchila, limih shutsa nguchila thsanung kohle, lithro nguchila thsanung kohle, asisi nguchinungba tsü khütoi akünyangnung. Ihsanü Kolosirü akhi 3, arüh 12 la thingrünü. Hiba yu hi, ihsanü, ihsa müko nguchichehba khüdu. Mahkhang la tsuroh-i, thing müdhede khang khütang phamling thsaba khüdu ihsa lümthingre, ihnü ta khire, Kolosirü akhi 3 arüh 12. Nührü Tsingrangba nyitsarü lile, abinü nührü müicho ko, nührü apu yo thsacho, throchehcho, hütsüeko, nührünü thsa lümba, müi, amüi, azikyah kangba, alonglüm ko arangcho hiri kham ko yo lile. Abüdongba dikehrü te, langda müibela langnürüti te, yonyüba tsü hi khüdu lile. Thsa lümba, müyurüti khyang, monoti khyang thsa lümba. Mahkhang tsurü arangcho, akünü lümlong kehnungba tsü khüdu akünyangnung hiba Tsingrangba lile. Dikehrüti, ko langda müibela langnürüti. Ihsa bürü changchangnü, o itaye, ko yonung mükohba, adrong lile. Tunüo, itsü pastor mah do, itsü president mah do, itsü atha khüdu mah do, hütsüeko khüta ko ihnü, ih mükohre ko yonung, o itaye ko yonung, hütsü mükohba adrong ihsa dikehrüti lile, ihsa langnürüti lile. Ko hiba hi admit thsanungba tsü khütang phamling thsasohre yore. Ihnü ajüp khüdu nguchiba, ihnü müyurünü mükyanung müdheko khüdu nguchiba mii ihnü, ora, taye ko, müyochehba, ih akang khüdu, langnürü khüdu. Hiba tsü ihsa apüm langnürü chah kehle ko yore. Tanye Kolosirü chila yoba tsüla, müinü lümba, thsanü lümba, akünü, arangcho, hitsü kehnungba tsü, khütang atsatae ko, ihsa dikehrüti ko, dikehlarüti te, ko langda müipi, langnürüti te, hütsü nyishesohba lile. Hütsüeko, sürünü, hiba hi admit thsachehro, ore, ihnü yujeba mütsüko. Ora ihnü choba tsü, nyümong choba tsü, taisako, ora mülang pehjüng-nü. Müchongchicheh künyangrenü ko yoba, dikehrü khütoi liro. Yujeba, Tsingrangba-nü throchehba tsü tsü lile. Ko nyichehsohnyire. Tsingrangba-nü lümlong jüba, bichi, langnürütinü. Abüdongba khinyaba la, tsü nguchiba tsü ihsanü khüdu ngure. Dikehrü khüta la, mah dikehrü akang la, nyümkehjüba khüdu nguchinung nengdang tsü, rüsiba, akang tsü khütang stare. Ihsanü yoba du tsü mah, toba du tsü mah, bürü khyang mülichijüba, müyurü khyang mülichijüba, jünirü khyang mülichijüba, hütsü tuba mah, tanye abürü akang mii rüsinungba tsü khütang atongde khüdu yonyire. Abürü akang rüsiba. Sürü akang la, rüsi ko müliro, arüh langnüba la, asi khode sümbasinung. Arüh langnüba la, khode müyurü ri münyümnung, lung mühonung. Hütsüeko ihsa langnü yoba bekhyah la, Tsingrangba-nü jüba lümlong tase bichinü, arüsi nguchinungba tsü khütoi akünyangnung. Yocho nyiba, hisü khütang tongde lile. Yocho nyinü, Abüdongba-rü dikehnungba tsü khütoi akünyangnung. Yocho nyinü dikehba, hitsü amüwanung adiu kinadong khangtusohba yo phakyu khütoi ko yore. Yocho nyiba, yocho nyiba hitsü Tsingrangba-rü amüwanung adiu kinadong khangtujüba yo phakyu khütoi ko yore. Hütsüeko, nühnü ihnü, ko ihsanü, Tsingrangba-rü yocho nyinü, hiba amüwanung amüla hiroko, ihsa kukhinü thsanung kohle, ihsa lithro ninü thsanung kohle, yucho ninü thsanung kohle, amülung ninü thsanung kohle, hiro yoba jünungba tsü khütoi akünyangnung. Nühnü yocho nyi dikehde, amülung jingcho sohre kyo nyire. Ihsanü khode, langnürü khüdunü khode, yocho nyi dikehnü, amülung jingcho sohre. Amülung jingcho khangla, nü yocho nyichonü, nühnü yuje cho nguchichonü, hütsü khütoi ko ihsa nyichehsoh nyire. Ihsa dikehrütinü, ko langnürütinü, bichinungba, müdhenungba khüdu tsü, bekhyah, bekhyah tsü khütang müdhenü bichinungba. Bekhyah hi khütang tongde ko müdhenungba tsü ihsa dikehrüti khyang alaa tsü, lithro la dikehrüti khyang khüdu nyichehsohnyüba khüdu. Sürünü, bekhyah müdhe dikehrünü, bekhyah müdhe bichirünü, arüh nguchila khodesü müko müngunü, failure müchüronü ko yo lile, amüdherü yula. Hütsüeko ihsa, bekhyah müdhenü, dikehrü khüdu thsabai. Ko, hütsü khüdu ihsa apüm te, nyichehsoh nyire. Ihsanü khode, o dikehrü langnü hila khakucho dikehrü ko yoba. Ihsanü word khüdu, khakucho dikehre, ko yoba. Hita du yore, ta nge tsü boki alang adrong ze lile. Abi te khakucho dikehre, ko yocheba khüdu tsü, abi nguchila, kohcheh nguchisoh du mah. Abi khyang nyümyejüba responsibility, kohchehba du tsü mah. Tange apu kukhi, abükyü kukhi, abinü rüsechehba, müshochehba khüdu lile. Ko hütsünü abi te tsü khakuchicho dikehre, ko yoba, hütsü khüdu lile. Tange kümüdeo, abi yo bekhyah nyümong chonü, abi khyang nyümyejüba nguchi khüdu tsü kohcheh nguchonü, khakucho dikehre ko yonung kohle. Tange khode, hiba yo aso yangchi tsü ronung nang, nyümyejüba nguchi, sanyaba nguchi tsü du mah. Lithro secretary tsü du mah, deacon ko yoba tsü du mah, tange wükonü desü, abi kukhila, apu abükyü kukhila, kohchehseba, akhi müdesohba, atsunyang mülisohba, family müthsasohba, dikehre tsü khakucho dikehre ko yoba tsü lile. Hütsüeko, chünye ihsa dikehrüti, ko adesü langta mübila langnürüti, khütoinü, dikehba nguchi, nyümyejüba nguchi, ko kukhi, anyüding phalarünü dikehro, arüh amüwanung, ko arüh te tsü khakuchichonü dikehba, ko yoba tsü lile. Ko tsü yo dikehnungba tsü khütoi akünyangnung. Ko nü te khakuchicho dikehre, ko yoba, hütsü khütoi akünyangnung. Ihsa khyang bekhyah tsatsa atsa chonü liba, the opportunity, hütsü misuse müthsasoh nyere. Mahkhang la, hütsüroh-i müsa müsa la mübichisoh nyere. Tu khyang lanü, nü khyang nyümyejüba nguchi tsüba lile. Nü khyang, ih khyang nyümyejüba nguchi tsüba lile. Hütsüeko hi müsa la mübichisoh nyere. Adünü pastor, konü abi nguchi apa la du khütang bekhyah berü chikhang la. Deacon ko nyümyejü konü, abi yo nguchi müliko, apa la du tsü nguchirü chikhang la. Mahkhang adünü, lithro finance secretary ko yoko, abi tsi müshoba la, abinü te mürüta ko, apa nguchi di tsü tunang khüdu, abi yo tsüba nguchi. Hey, tsi khütao, trakya tala khütao de. Ih bekhyah müliba, ko yoba, misuse thsaba. Tangi Tsingrangba yula yoba tsü, nü khyang nyümyejüba, tsatsa tsatsa tsü, misuse thsa, amükang la te bichi, ko tsü khüjo nyere lile. Anyüla, nü yo dikehba, aneng hi tsü, müsa la mübichisoh nyere, khürü, lithro la, ih akhu dikeh acho lithro la, thing müthede. Dikehre ko dikehre khüli, khehchi thsare ko yo khüli, ko khehchi thsareba tsü, arühnü la aneng tsü khütang thsaro lümnge, Tsingrangbarü yo müshoba, Tsingrangbarü dikehre khyang tapdiba, bekhudisohba tsü, arühnü müsho, arühnü khehchi thsa nguchiba tsü lile. Ko khehchi thsare khüdu, thsako shitse ko, abinü ih pümle ko mümüdhe, khütang müchata konü, sheke koro ko pass la. Abinü ih mümüdhe, ih müngu, ih sü pümle, ko thsako dikehre. Ko abi shitse nung ih sü mümüdhe, abinü sü ih mümüdhe, tangi thsako khode shitse chonü. Abi khütang müchataba, sheke koro pümrü, arüh müyang yo, müyangrang yorü, aya. Khehchi thsareba, khücha ko, ko yoko, hitati khütang shachwe. Khehchi thsare, lithro la dikehre hi, chünye la khücha ko, ko yode khütang ih shachwe. Adingdi la hiba ko abinü, khehchi thsare, Tsingrangba dikehre neng acha amükang la bichi changka besohba, amii müli la bichi changka sohba, hütsü khüdu mütosohchoba lile. Hütsüeko dikehre yo aneng, nü Tsingrangba-nü throchehchore, ih Tsingrangba throchehche, hütsüeko hiba aneng hi tsü, müsa la mübichiba, ko hiba yanglih hi tsü, amükang la hita müchangka besohba ko ihsü yonyere. Khütoi, lithro la thsalenge, mülung baba dila, khütoi ihsa dikehnung, khütoi dikehyanung, chünye ih dikehnung, atunü dikehnung, zitu, sekang, nyitsarü müli ta dikehronung. Nü dikehba bekhyah la, yuje cho dikehnung. Ih dikehba bekhyah la, yuje cho dikehnung. Nyitsarü bedela, nü ko müjing thsanung kohle. Tangi Tsingrangba-nü, nü te, yuje cho dikehko ko yokhang la, hütsü dunung rü diuba tsü. Hütsüeko, ihsa dikehba bekhyah la, family nga dung ronung. Chungcha family nga dung shirnung, tangi ihsa mükohchehnung. Alaa tsü, ihsa yuzirüti dunü mah, mülung lilila. Ihsa apümnü, nünü tsü khüdu bichiroba tsü, amükang lanü, excuse külüpba. Chünye ashibülung wünungba. Tangi tsünye ke kü thrathre koba. Tu müthsanung, ko yoba. Khütang kyasere tsü. Khütang yamnyere tsü. Tu müthsa, Abüdongba-nü müdhele, ko kümüsheko hamin thsako yaba. Khütang yangserü tsü, khoserü tsü, tu müthsare, ya dangkhi mükinge, tsuba khyünung ko yoba, yongko khyünung ko yoba, Christian ti akyung, excuse amükang la külüpba, zangzang dada la külüpba. Tanye ihsa te khüdu chehcho nyiba, ize chehcho nyiba khütsü. Tsingrangba-nü tsürü apüm tsü khiyale ko. Ihsa kang nyümkehjüba münguchiba apüm tsü khiyale ko. Achangka nyümong la, yukhaba jingte. Müko excuse külüpchehba. Müko changnüchehba, suro shirnung. Hütsüeko, ihsa khüta de, longlangchehnü dikehba la, troda yakhang ro, langta müipi langnü liro, yutsirü tsüti liro, ihsa kang nyümkehjüba hi ako nguchinungba. Tunüo, John chatila yochoroh-i. Nührünü ithre chocho mah, tanye nührü throchehchoe. Wükonü asi khütang sisohnung nührü khyang chehsohchoe ko yoba tsü nü ize lile. Yochoroh-i alimih la, nyitsarü bete nüko müjingba, thsanung kohle, tanye Tsingrangba jingte, ako ngu khütanung. Ihnü yukheh khüdu yonü changka nyere. Football müthirü, team khüdu, ground la khütang crucial match, final, sai yarübai. Sünüsü goal müyochata, khütang zungtarübai, anyi dingla atsai, khütang zungta müthiyale, ko müthiyade. Nye khüdu. Arüh goal lanü, ball tsü line lanü biba karo she yore, line lanü. Nyitsarü apüm abinü thsakhunü, line la tsünü tsüba ball tsü bi karo ko, box la tsü sümüya. Hütsüeko abinü ball tsü khi khi ngucheko. Hitade, amüyangbanü sangzaro, shangzaro konü, sümüya tsü arümse müthiucheko. Hitade, limirinü khetangba tsü, number hütsütoi, ade müthiuba, nyitsarü tsü wapchinü, tsachinü, abi neng du senü. Abi neng du senü, aneng chonü, number hütsütoi ko yonü. Khütang limih ground la pümba tsachi mo, abi neng senü, abi neng thimüsunü, hütsüba match tsü, hütsünü ko changka chekore. Hitade, sünü jowa chinglanü, nyitsarü hitoi khunü, kamalanü, no korocho, abi tsü müko tongko, anashki shonü, müko tongkonü pümcheko yore. Hitade, abinü thimükangde, nyitsarü apüm tsü, jersey number hütsütoi nü tsarü müchiuko. Ko abinü du hechiyade, abi tsü thimüthede, abi palümse karoba tsü amii müliko, abi khütang anashki shonü. Künyang nyesüla, abinü aneng tsü mühiroko ko, abinü müthapche tsü abi khütang mükünyang pümde. Arüh coach banü. Hila moyaba tsü abinü müthing, mükhya, tanye khikucha. Azaba tsü thing mümko, khode azabanü abi, coach chah abi nü thing achangkauba. Coach chah thingkehchonü, abi yo coach banü. Hita che yore, abi kheh thimüso yore, kheh müwa tiu. Hitade, abi la skin la akünyang. Abi akünyang. Tunüo, abi train thsaba tsü, müyurünü mah, tanye coach ne. Sü abi chah amung chah, amung chahba, amung thiuba, müdherü liro, abinü ro shika chobai, training chobai. Hütsüeko abinü, khode abi achangka, abi chah thingkehchonü, hiba coach nü, abi te kheh ta ngusohche. Hitade abi khütang alasih kyanü. Tu mütsa, iyo langnübanü, ihrü kuchehbanü, ite tsale ba yo khangla, akünyang ko chadu, anyüh hamida chodade. Nünü yocho chenge hi goal hi. Nünü mühi karore langla. Nü müyangba müyochehba thsako. Tanye adrong te nguchiba nünungnü. Ko train thsaba tsü goal scoring mah. Tanye nyitsarü hiri apüm khunungba yo yochoba. Ko hiba coach nü. Hiba azaba de ode. Khütang alasih kyangse ko yore. Hütsü kyo chenge dikehba la. Ihsa dikehba bekhyah la. Lamta müiba la langnung yade. Lithro la thsanung kohle. Kubi lang thsanung kohle. Müyurünü müsi mükyangnung. Mahkhang müsi, müyurütinü lung mühoba. Arühnü müsi mükyangba. Nü tsela müzangreba. Thsanung sü kohle. Tanye nünü ihnü. Yuje cho Tsingrangba-nü nyümkehjüba tsü. Dikeh khangla, nguchi khangla. Nyitsarünü, münye, Abüdongba Tsingrang-nü, ho khang yo khangla. Hütsü tsü tiunungnü, ko yonyürba lile. Tunüo, Tsingrangba-nü, nü throcheh konü, wü dikehsohnungba, asisisohnungba, nü chehsohchoba lile. Hütsüeko ihsa apümnü, hütsüba anyichehla, ihsanü dikeh khangla. Ko nyümkehjüba tsü anyichehla dikeh khangla, khütoi akünyangnung. Chenge, tsurü aro, ko anizarü aro. Lithro la. PY, mahkhang la tsürü Sunday school, lithro nguchi apüm la, rere trotanü, changtanü, koche nguchiroba, tsurü ko nizarü khüdile. Ihsa nütsü te tsüla, ih nütsü te tsüla, amütsa münguchirü tsü, amütsa müchorü tsü, tsale ko yonung. Ta kümüdeo. Müngulang tu ngucho ihrü mümüdhe, ihsanü mümüdhe, ihnü mümüdhe. Tanye tsürü, lithro bede, yuje cho nguchiba, dikehrü, longlangcheh, dikehnü liba, tsurü khütsa chonü, chenge abi nengdang, yuzi khümkhümnü yaba khüdile. Hütsüeko, Chengyentinü, hiro ihsa lithro la pehjüre, ala thsaiba kuthsi müshoba la. Khütang phamüling khüdu hi lile. Hütsüeko, turü langnürüti, yudsirü zati, nührü lümlong khütang thsalenü, thsachinungba nungnü, thsamenung thing pümkonü, thsameba khangla, o nü thsameko khangla, nü phamüling thsanung, apu abükyü mah. Tanye hey hey, hey hey ko yoba, hütsüla lake khangla, apu abükyü thsanung ko. Hütsüeko ihsa langnürüti, thing pümkonü, hütsünungnü, tsimeti te hey hey ko yabachiba, dikehrü thsanung, langnürü thsanung, hitade, ihsa lithro ala be kuthsi nükonü. Hiba yanglih jücho nengdang, yochoro ihsa sanyaba te khütang künyangre, ko müyurüti te, hiba yanglih jüba nengdang künyangsenü, hiba Tsingrangba yu akhi kya cho müchire, ayuchirü apüm, Tsingrangba-nü müwajüng. Rang liba, Tsingrangba-rü yuse, arangcheh khüi ihsa chah shukeh jüko, ala sisi, tsibi rorebi sangrebi, sinü amüwanung ngunung, ihsa apümnü mükapnung. Hiba, amüba